sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom así, miya onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 9 tarík February 2026, aijjar hóbor óilde Bormar búthor din lueddo komiti ókkol asé, inor Election Commission or torfóttun elan goijjé de, inor dá refugee camp or mazé Rohingya ókkol dháke zaiyóre táke de, inore armyr torfóttun dóijje de, in Mongdor mazé din Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun zulum ottasari gorór hódor baáre gorí félai de, Rohingyar cisbis seng gorí félai de, inor dá ICJ court or mazé zine kes Bormalla buliyóre giyé de zimmadar kuzulle asé de, itarare welcome hísabe uggúa event dinner military council or torfóttun usong gorí goijjé de, héçe military r torfóttun Rohingyar kesor babote hoiyé de, inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátor mazé zibá Bormar mazé bút óibo de, híbar mazé bút óiye, tin hissá goríyóre bút óiye de héçe. March or mazé zibá uggúa niki Bormar parliament dhakibó de héçe military council or torfóttun Pyithu Hluttaw kuzulle 110 zonor list ore zibá Pyidaungsu Yuekawpwe Commission asé, Election Commission or torfóttun goto hailla elan goijjé. Ehá aibó de zibá Pyithu Hluttaw asé, ibár mazé military council or torfóttun zibá military r zimmadar 24904 zibá niki asé, Ye Kyaw Thu zibá niki asé, itar átor nise zin military ókkol asé, endilla Bomucho 10 zon, Bomuji 18 zon, baade 2 lombor Bomuji 42 zon, Bomu 27 zon, baade Boji 12 zon asé buli hoiyóre hoór, baade Bocho Ye Kyaw hoó de híte military council or din niki Tatmadaw Medayu asé, híyanor uggúa director ar zetar torfóttun 20 zon, Amyotha Hluttaw lla buliyóre 56 zonore endilla zin Election Commission asé, itarar torfóttun elan goríbar asé buli hoiyóre hoó de dahá zar. Ar Min Aung Hlaing or torfóttun hoó de Nathonsha Aiceke ubodde asé de ibá Bormar democracy bodolibólla buliyóre hámoká beca beci zoruri de endilla ekká dá Bormar part buli hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé de yíanore yó zana giyé. Ehá zin Bormar military híine baijje baijje Rohingya ókkolore Bangladecót fargarai diyé de Rohingya hítara kemp or mazé dhoilla bodhoilla mosibotor hálotor zoriya dháke asé de endilla gerami ókkolor farar mazé gór keriya gorí táke de endilla Rohingya ókkol 600-or uore foijjonto din Bangladecór army asé, itara ek gór baade ek gór, ek gór goli goli saik goríyóre endilla dóri ehón military council or zin niki military asé, itarar containment or mazé raikké hoó de yíanore yó zana giyé. Ar hítarare arekbar endilla búthor fore kemp or mazé wafes duñrai dibo buli hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla 9 tarikóttu 13 tarik foijjonto 5 din kemp ottú noniyolibólla zoruri bicí no ói de gile noniyolibólla buliyóre maik loi loiyóre elan goillé yó endilla Rohingya ókkol bicí zoruri gín niyole, kintu zin niki endilla geramor mazé táke goi de asé, in national security lla buliyóre búthor commission or order mutabek inore tin din goríyóre raká giyé, en hoiyóre yó hoó de dahá zar. Ehá zin niki e Rohingya Bangladecót di aiccé de hítarar górbari zin niki Arkanor bútore asé, inore Mog bagiye kobza gorí féler, ar hínor giros Mog bagi boni giyé buli hoiyóre Mog bagiye elan gorédde yíanore yó zana giyé. Bormar military ar Mog bagir lorai buli hoiyóre nathok goijjé de híbat Rohingya koumor din niki cisbis asé, in beggílin duandara ar de dun niki endilla mal doulot asé, inore Mog bagir torfóttun kobza gorí felaibó, séng gorí felaibó buli hoiyóre Mog bagir ziín farammare OCF banai diyé dé iínor through farammare elan goijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar elan nama ibá mutabek háli asé dé fara ókkolor gór ókkol ziín niki asé, iínore beggíne báñgi felaibó. Ar ziín niki girós asé, híin zodi girós no táke dé óite gile, gór háli ódde óite gile, e girós ziín asé hítara ar girós no tákibo, híinor girós Mog bagi boni zaibo goi. Ar zedún niki pablik ókkolor cisbis ziín ammare pablik ín no táke dé cis ín beggíne Mog bagir átot aái zaibo buli hoiyóre elan goijjé dé ibá mutabek zana giyé. Endilla Mog bagir torfóttun elan gorónor baade beca beci Ruáingga ókkol sintar mare fori giyé goi, ar kessú añára ín no maniyum, ar kessú hoódde sinta gorér, no mane dé óite gile baijje daijje dóri loi zaibo goi, yiánoró sinta gorér. Kintu ziín niki military council asé, itarar torfóttun zulum goillé yó endilla gorí yóre no goré, ehá ibá mare Mog bagir harbar zibá asé ibá military ye gorí no fare dé, héttun aró hóraf gorí Mog bagiye zulum goríbolla buli yóre tará larái ibáre military torfóttun fund gorí yóre gorá diyé dé, eén hoiyóre yó, ar kiyólla hoilé Mog bagir asól ducmon military né naki pablik Ruáingga, eén hoiyóre sual gorí yóre aiyér. Añára beggúnor muúntu agottú loti yóre Ruáinggar asól ducmon Bormaiyó Mog ó eén hoiyóre hoiyóre aiccí dé asé. Mog hoóde híba asól ducmon, military re átiyar hísabe Moge estemal goijjé dé yián hoilam. Yá híyan sabot ór, kiyólla Mog bagiye ziín niki tará harbari ókkol gorér, iín military hókumot yó no goré, ar endilla suncunir hókumot yó no goré. Ehón Mog bagiye Ruáinggar cisbis beggín kobza gorí tará bidecóttu ainné dé fous híinore, e Ruáinggar fara híinore banai der. Kiyólla hoilé gór híin báñgi feledde yiántu saádde óite gile gór híin. Endilla Ruáingga ókkole tará hárkada cis eri giyé goi, híinottún Moge beggín cis ókkol áñçai felaiyé. Áñçai zettó felaiyé, tará wafes ailé kessú no faibó, Mog bagi golti foribó buli gór híinore háli hísabe beggín báñgi felaibó, baade Mog bagir átot mare héndilla zaga híin aái zaibo goi, eén hoiyóre beca beci Ruáingga ókkole héndilla hoódde dahá zar. Kiyólla Ruáingga ókkole hoódde, ziín military council loi larái goríyore tholoiye gorór buli hoiyóre nam diyóre ana cingor torika zibá niki asé, ibáre estemal gorónor mani Ruáingga koumorore zulum goríbolla buliyóre military loi Mog bagi loiyóre razinama óiye dé yián tarár hamottún dahá zar buli hoi Ruáinggar siyasotdar ókkolor torfóttun hoódde yiánor yó dahá zar. Ehá, ziín Ruáingga koumorore aijja 80 bosór foijjonto zulum gorí aiyé dé iínor maabala jinosaid buli hoiyóre duniyar kanun mutabek faiyé dé yiánolla ICJ kuthor mare Gambiyar torfóttun usong goríyore kes diyé, ar kes yiánore military hókumotor torfóttun wafes juab dibolla tim ókkol giyé dé iín tará 29 tarík foijjonto Januarir tará hotábattára din zubane hoó foré. Iínore hoóiyoré wafes Bormár mare aiyóre arekbar endilla tará welcome goijjíl. Ehón goto hailla military councilor torfóttun zibá senior general Min Aung Hlaing asé, itar torfóttun usong goríyoré ICJ kuthor mare Bormálla buliyóre nizor janor udda forba no goríyoré mabalaré hál goríbolla, juab dibolla duniyaré giyé dé endilla zin tim ókkol, zibá niki Ko Ko Hlaing udda ar zedún endilla tim ókkol asé, itaráre fohór hísafe taráre endilla decóre hefazot goríbolla buliyóre giyé dé en hoiyóre, zibá niki National Security Hall, banquet hall ziyán niki asé, yíanor mare Min Aung Hlaing or torfóttun usong goríyoré uggúa dinner, yáni ki yáñza sábuwe buli hoiyóre goijjé, ar goijjé dé héçe foóila sáatot Min Aung Hlaing or torfóttun hotá hoiyé, baade dui lombor Bogyoke Soe Win, baade endilla military council aró usol tokka zimmadar zin niki U Nyo Saw, baade Aung Lin Dwe, baade General Secretary, Commissioner, member ókkol, baade ICJ mare giyé dé zin, zimmadar ókkol, kuzulla apu ókkol asé, itará yó házir óiye. Ehá, zibá senior general Min Aung Hlaing asé, itar torfóttun hoódde, ICJ mazé Gambiyar torfóttun genocide óiye buli hoi Bormar hélaf kes diyé dé ínor ahéri zuban loiyóre boyan ókkol diyóre ziín Bormar tim ókkol asé, itará wafes aiccé dé Ko Ko Hlaingor tim itaráre. Ar zibá niki Justice Minister Thida U hoóde ibáre. Endilla tará hímmotor saáte duniyar muúntu Bormáre oñl tulé dé híbare juab di aiccé dé yíanoré decór hókumotor torfóttun Bormár decé endilla decóre kuzá piyó goríyoré endilla goijjé dé yíanoré añára fókoror saáte taráre estekbal gorír. ICJ mazé 2019ot ziín Bormár hélaf Gambiyar torfóttun kes diyé baade endilla Bormár hókumot accíl dé íbaye solail baade 2021or mazé ana dín gorónor baade ziín niki public international law asé ibá mutabek muúmikká zaibollá buliyóre zibá uggúa niki ham asé íinoré endilla ziyán niki wadanama asé yíanoré general hísabe lagatar zimmadari loibar endilla moksód loiyóre muúmikká añára giyí. Baade kuthor torfóttun 2021or eddókot mazé ziín kuthor zimmadar ókkol asé, itará Bormár loiyóre taalukat goijjé, ar kes yíanor babote, ar kes yían tuáñra lagatar solai zaiba né, eén hoiyóre hétukkúnor mazé ziín niki hókumotor zimmadar ókkol ar wenji thana ókkol asé dé iín beggín loiyóre añára mocora goríyoré ar duniyat yían mazé Bormár endilla izzotdar siyasotdar asé dé itarár loiyóre mocora gorí hé kes yíanor mazé lagatar pabon goríyoré zaiyum buli hoi añárar torfóttun fáisala goríyoré zimmadari loibó dé ejen odda alternative ejen duzonoré mokoror gorá giyé. Ar héndilla thaim híba mazé bidecót odda decór bútoror hálotoré sáf sutura goríyoré estadi goríbolla buliyóre Bormálla decór bútoror ziín niki ar bidecór ziín pressure ókkol ar endilla hótora ókkol asé dé becá beciré añárattún samna gorá foijjé. Yá baade yó UN ar UNor ziín nizor organization ókkol asé ítara beggíne military counciloré hókumot hísabe kanuni mokoror goríbolla kucíc goijjé dé étukkúnor mazé zibá comóco asé, itar torfóttun endilla Bormár loiyóre bemani gorónor zoriya, hóraf maincór sáñti doónor zoriya, añára UNor sapothoré hárái felaiyé ar añárár abasore foóñsonor mazé nakamiyab óiye, ar híanolla buliyóre añáráre endilla duniyattún dhoilla bodhoilla pressure ókkol der ar híanot Asiyan dec ókkolor torfóttuno endilla siyasi aiya añáráre dhíkka hísabe rakí diyé, ar decór bútore ódode fúañti fúañti aró muckilati ókkol samna gorá foijjé dé íba COVID-19 zibá korona vairasor mamala asé, iínor zoriya yó dec tíyar mazé endilla becá beci nuksani ókkol óiye, endilla hálotor mazé e kes yíanoré lagatar solai zaibolla buliyóre endilla acá akkada ziyán bála mouka ókkol asé iínoré faibolla buliyóre endilla ziín thaim ókkol asé estadi goríbolla endilla becá beci faa giyé ar endilla fáisala híanoré hás gorí asól gujjali asól moksód óilde duniyar kuthor torfóttun Bormáttun taalukat gorí aiccé dé yáto nuaiyé, Bormár loi, Bormáye juab dók yáto nodók, kes yíanoré lagatar Gembiyaye solai zaito, ar tará hás goríyoré Gembiyar torfóttun edhíkka gorí fúniyoré, taráttun fáisala zibá niki asé, ibáre yó edhíkka goittó dé híanolla buliyóre, zorurot nái dé héndilla becá beci mamala ókkol loiyóre Bormáttun samna gorá foittó dé híanolla buliyóre, héndilla Bormáye, héndilla ziín histori mutabek honó ottót mazé, muúmor fiucaror mazé, e hala leká jenosaidor zibá niki beizzoti leká asé, ibáre mithai nofaribó dé, héndilla ekkán dabba Bormáre noforé fán, aró héndilla oinno zorurot nái dé mamala ókkol loiyóre samna gorá foribó dé, iínoré noforé fán, e thaim híba mazé hálot mutabek cúndor gorí, sóiyi torika óiyoré, endilla tor torika estemal goríyoré añára juab dibolla toiyar óiyi. Ar dhákottún, añárar héçagottún endilla tobka tobka ziín niki kesoré kanun mutabek wafes juab dibolla buliyóre endilla bála goríyoré toiyari goríbolla. Ziín bidecór taalukat goré dé baade endilla defense minister or torfóttun, baade home minister or torfóttun, baade kanun ziín niki asé, kanun bebostár mara ham gorédde, kuthor mara ham gorédde, judge ókkol, baade immigration zimmadar ókkol, ar ziín niki manúic ókkol basai dede, ar bar zaga gorí dede, wenji thana asé de, iínottún tobka tobka manúic ókkol loiyóre uggúa team banaiyé, zibáre Kukulaigor torfóttun odda, zibá niki justice minister asé, ítara torfóttun usong goijjé, ar híba kuthor mare zaiyóre juab dibolla buliyóre endilla milmilati sáte goijjé, en hoiyóre zibá Min Aung Hlaing asé, ítar torfóttun hoiyé, baade ódode héndilla kanuni sobut fottor hísafe decór bútore ziín niki kanuni expert ókkol asé, héndilla elómdar ókkol asé, héndilla kanuni mocora ókkol loibolla buliyóre team uggúa banaiyóre kanun mutabek héndilla mocora ókkol loi duniyar muúntu héndilla kes yíanoré solaibólla buliyóre héndilla duniyar expert wokil ókkol keriya goijjé. Baade aró ziín history mutabek ziín information ókkol asé mamala hínor babote furafur mozbut ó fán ar sóiyi sáte juab di fare fán Arkanor ziín historyr elómdar ókkol bidecór mare táke de asé, héndilla ekzonó añárar torfóttun keriya goijjé. Ar héndilla kanuni torika loiyóre, policy ókkol gorí añárar torfóttun kes yíanoré zitibólla buliyóre ziyán moksód asé héndilla mahabiha mutabek e kes yíanoré toiyari gorí, pakka gorí juab diya giyé. Ar kes yíanor mare ziín niki hotábattára hoiyé Bormar torfóttun juab diyé, ín ahéri tobka hísafe 12 tarikottún 29 tarik foijjonto zubane duní mikkáttun zuab diyé dé, híinor mare Bormáye zitibó. Ar Bormáye zitidde óito gile Bormálla historyr mutabek yián ekkán dhoóñr mozbut takot bonibó. Ar híanolla buliyóre añárar ziín niki agent duizon asé hítarar lengwe mutabek ziín kuzle appo ókkol asé hítararé dec hísafe añárar torfóttun taráre fohór gorí de hían añáttu hoitó mone hoór hás gorí. Zendilla óibo goi ICJ mare Bormar torfóttun ziín niki juabdari ókkol diyé ehónor kes yián ICJ mare manúic honó uggúa ekzonolla yó no, honó uggúa teamolla no, honó uggúa organizationolla no, yián Bormar decór uore ekkán lagaiyé dé elzam, ar híanolla buliyóre dec hísafe, public hísafe, ar decór hókumot hísafe beggúne mili zuliyóre kes yiánoré endilla nizor zimmadari buzí, nizor izzotoré basaibólla, public beggúnor izzotoré basaibólla, ítararé direct nuksani aibó dé yíanolla buliyóre, mamala yíanoré hál goríbolla buliyóre, añárar torfóttun ekkán ham buzí zimmadari hísafe adai goijjí. E kes yíanor mare hás goríyoré, ziín Bormar kuzle ókkol asé, ítarar torfóttun kanuni torika loi ók, yáto information loi ók, ín sáf sutura goríyoré, furafur goríyoré, juab di faijjé dé híanoré, zani faijjé dé híanolla, Bormar kuzle appo ziín niki asé, ítarar fúañti zentará niki modot ókkol goijjé dé zedún wenji thana ókkol asé, iínoré decór torfóttun furafur mozbutir sáte cúkuriya gora zar beca beci. Ar e kes yíanor mare Bormálla buliyóre endilla dhoóñr ekkán hótora accíl de óileyo, kintu hótora híanottún aró Bormáye faida ókkol faiyé dé yíanoré dahá giyé, ar faida híinottún saá dóite gile bicí zoruri corot ek lombor hísafe, ziín niki decór bútore fózzat ókkol óiye dé iínor mare, ziín decór pablik ókkol baade hókumot beggúne mili zuliyóre decóre basaibólla buliyóre ettefak óiye, ar kes yían lagonor zoriya Bormá ziín niki pablik asé, dec ekkán ettefakiyotor mare aní faijjé. Ar ekkán faida yían óilde, endilla cótacóti bosór foijjonto Arkanor uttor dhákor mabola ziín asól gujjali ziín asé, mabolar hálot ziín asé, iínoré síyasi mutabek endilla banauthi goríyoré endilla hóraf namok hoda estemal gorí filim banaiyóre duniyar muúntu tará hoda síyasi faida hásil goríbolla kucíc gorédde, yiánoré nakamiyab goríbolla buliyóre sóbut fottor ziín asé duniyar muúntu dibar ekkada mouka faiyé dé, yiáno añárar dhoóñr faida óiye, eén koi Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé. Aró baade kanuni bebosta mutabek saá dóide gile kes yíanor mare duniyar tofkar zedún niki experience ókkol asé, iínoré yó faa giyé, ar añárar decór ziín niki kanun bebosta ókkol asé, iíne yó híinoré juab mozbutir sáte di fare dé, yiánoré yó endilla Bormar anewala future generation ziín asé, itarár torfóttun iínottún kessú malumat loiyóre kibra ókkol hásil gorí faribó, eén koiyóre yó Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé dé, yiánoré yó zana giyé. Eha, ódode UN or ziín niki member state ókkol asé, itarár torfóttun endilla mabola iínoré hál goríle gorók, nogoríle nogorók, ICJ court or moksód hondilla yían añára hoói nofari. Kintu Ko Ko Hlaing or torfóttun ar hítar loiyóre zedún niki ítar átor nise team ókkol goijjé dé, itará beggúnoré añárar torfóttun endilla bicí cúkuriya gorí, ar decóre hefazot goríbolla, dectiyar bodnamittún basaibólla buliyóre ziyán niki mehénnot goijjé, yiánoré añára hás goríyoré fókoror sáte duniyar muúntu hoóiyoré aái faijjé, ar duniyar muúntu bagór fuaindor dóil goríyoré. E kes yiánor mare Bormar ziín kuzule ókkol asé, itará duniyar muúntu bagór fuaindor dóil goríyoré kanuni daw pec ókkol kélaiyóre duniyar muúntu sámna goríyoré aijja górot aiccé dé e bagór só iínoré tuáñra estekbal goró, eén koiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Añárar Ruáingar hóbor gén saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.